Kali ini masuk iPhone 13 dengan keluhan mati total guys. Seperti biasa sebelum eksekusi, ayo kita cek tegangan dulu guys. Sepertinya tidak ada konslet guys. Tapi setelah power on ternyata tegangannya bergelantungan. Ayo kita garap guys. Alhamdulillah down guys. Yang mau service iPhone silahkan kontak admin ya guys. Terima kasih.